АллахӀ Дала шен хаза хир болу къинхетам бойла цунах, иза Абу Хьанифа собаре стаг хилла, иза собар долчарна юкъахь воккха собаре стаг. Дукхах болу Ӏеламнаха хастош ма-хиллара. Иштта и Абу Хьанифа волчу цхьана дийнахь цхьа стаг веанера, зиндикъ. Цхьа а Делан дин доцуш волу стаг веанера и волчу цуьнан мажлисе. Нахана юккъахь цунна цхьа Ӏоттаре. И Абу Хьанифа охьатаӀор ву ша, хьаша волуьйтур ву ша, яъни, нахе цуьнга ле ца дегӀий, я шен Ӏилма, говзалла гучуйоккхур ю ша, аьлла цхьа зиндикъ веанера. Яъни философ ву ша, тӀаккха мантикъи ву ша, яъни йоккха логика йолуш философ ву ша, ша цецвоккхур ву Абу Хьанифа аьлла, кхуьнга хаттар дан веана, мажлисе охьахиъна, тийна Ӏаш, тебна Ӏаш дара и шайтӀа. Стаг. Оцу стага хӀун элира цуьнга? Абу Хьанифате шен мажлисе охьахиъна Ӏилма хьоьхуш волу, ша цхьа хаттар дан мегар дуй, элира оцу зиндикъо. Абу Хьанифа мегар ду, элира. Иштта цхьа хаттарш дара шега эгна, царна цхьанхьа жоп ца карадора шена, хьо Ӏилма саг вара, хьо вийцина, ахь жоп лур дац те аьлла, сатуьйсуш ма веана ша, хьалхара хаттар дара шега хьоьга. АллахӀ Дела вуй аьлла. АллахӀу акбар. АллахӀ Дела вуй аьлла. Абу Хьанифас: «Ла илахӀа иллаллахӀ». АллахӀ бен кхин Дела ван а вац-кх. Ван а ма ву и, собаре ву АллахӀ Дела. Ша хилча цхьанне гуш хӀунда вац иза, элира цо. Оцу зиндикъо. Делан неӀалт хилар ву. Гуш хӀунда вац и ша валахь? Яъни иза Абу Хьанифа шен дагахь охьатаӀош ву иза. ХӀинца цунна гуш хила везара иза, йолуш йолу шайга гуш ю, аьлла, фаталист вара ша боху вукхо. Шен хьагучух бен тешаш воцург. Тахана дуккха а ма бу вай нах, ша хилча гуш хӀунда дац бохуш. Цуьнан жоп а Абу Хьанифас делла долу тӀаьхьо хьадала до вайца. И хаттар ду ахь дуьххьарлерниг, элира Абу Хьанифас. Ду. Кхин хӀун ду? ШолгӀа кхин цхьа хаттар дара шен, элира. ХӀун ду? АллахӀ Дала Лавхьал-Махьфуз чу ша долу хӀума дӀаяздина, хир дерг, хилларг ша долу хӀума дӀаяздина дац АллахӀа? Ду, элира. АллахӀа дӀаяздина хилча, ша стаг вийчий, ша къа дичий, Дала ша тӀетаӀийна-кх оцу хӀуманна. Шега тӀаккха хоьттуш хӀума доцуш, шегахь харжам ца буьтуш Дала тӀетаӀийна, цо яздинарг кхочуш ца дича ша волий, тӀаккха цо яздинчу некъа тӀехь ша дӀавахча, ша бехке хӀунда во, шен жоьжахати Ӏазап хӀунда лур ду Дала? И ду хьан шолгӀа хаттар? Ду. КхоалгӀа хӀун ду хьан? КхоалгӀа цхьа хаттар дара шен тӀаьххьара, элира зиндикъо. ТӀаьххьара Абу Хьанифа эшна валлий ша бохург ду цуьнан дагахь. ХӀун ду иза? Къуръан чохь АллахӀ Дала жинаш цӀарах кхоьллина бахий? Баха. ЦӀарах кхоьллина жинаш хилча, Ӏеса хилла долу жинаш жоьжахати дохуьйтур ду ма баха Дала? Бахий? Баха. ЦӀарца цӀарна хӀун Ӏазап лур ду, ахь цӀе алсам мел яккхий там хир бац царна. ШайтӀан цӀарах кхоьллина хилча, цӀарца хӀун Ӏазап лур ду цӀарна? Аьлла, хьо велина, элира Абу Хьанифа, велира, элира. Аьтту агӀо лаьтташ кхаба яра цуьнан, кхийра кхаба. И кхаба хьа а эцна ластийна оцу зиндикъан коьртах тоьхна, ателла дӀаяхара и кхаба. Даг хьаьжа дохийна, цӀий охьакхуьйтуш, хьала а иккхина, хьаьдда дӀавахара оцу маьждиг чуьра зиндикъ. ОьгӀаз чӀогӀа ваханера Абу Хьанифа, цуьнан кхаба туьйхира цо. И кхаба тоьхча, велла дӀа а вахана, зиндикъ лакхара волчу къадил-къудаташ, къеданаш тӀехь, имамаш тӀехь къеда волуш волчунна тӀе а вахана, аз дан вахара иза зиндикъ, хӀара Абу Хьанифа тӀекхайкхира оцу къедано. ХӀай Абу Хьанифа, хӀокху стагана ахь зулам хӀунда дина, ахь кхуьнан корта бохийна, лазийна, цӀий хьадийтина? ХӀара хӀун зулам ду ахь кхунна динарг, хьоьгара чӀир эца еза шен, элира къадино. Абу Хьанифас элира, оцу стага шега кхоъ хаттар динера шен мажлисехь. Ша оцу кхаа хаттарна цхьа жоп делла. Цхьадолу хеттарш ду шега хӀокху наха деш, элира Абу Хьанифа, ша хӀара санна йолу кхабанаш жоп лур долуш царна. Цхьадолу хаттарш ду шега, ша кхабанна царна жоп луш. Цецвелира цунах имам. Цо элира: «Я Аба Хьанифа, ахь хӀун леладо? Кхабанца муха ло стагана жоп?» «Дика ду делахь, — элира Абу Хьанифас, — ша ала там ма бу. АллахӀа дика динчарах Ӏелам стаг ша волу дела». «Шега ладогӀалахь, — элира цо. — И стаг гергахь волуш, теш волуш. ХӀокху стага шега хаьттира, ша хаьттинчунна кхуьнга тешал дойтур ду вайшимма. АллахӀ вуй хаьттира ахь шега?» «Хаьттира ша», — элира вукхо. «И хилча гуш хӀунда вац элира ахь шега?» «Элира ша». «Ша хьайна кхаба тоьхча, хьо лазийна тӀаккха?» — элира Абу Хьанифас. «Лазийна ша», — элира. «Лазийна боху хӀокхо, хӀай къеда. Шен лазар гайтахь хӀокхо. Ахь гайта хӀунда ца гойту хьайн лазар?» — элира Абу Хьанифас. СубхьаналлахӀ. Стаг лазийча лазам бо, Кхин цхьанне гой и лазош? Со дегӀ лозуш ву, масала, корта лозуш ву, цхьанне хаалой со дегӀ лазар? Мел атта жоп дер дуй? Цуьнан шен дегӀехь жоп дер цо кхабанца. Масалан, АллахӀ волуш ву, и ган йиш йоцуш хӀунда вац аьлла-кх тӀаккха Абу Хьанифас. АллахӀ ван ву, ган йиш йоцуш хӀунда ца хуьлуьйту ахь? Хьайн лазар ду бохуш, хьайн дегӀехь адам ду хьо, Дала кхоьллина адам. Хьайн дегӀехь долу лазар хьан гачдаккхалуш ца хилча хьоьга, ахь хьайн лазар ду бах, цхьанне гайта йиш йолуш дац хьайн. И хьайн дегӀехь долуш долу къайле а ца хууш волу хьо, мича кхеташ ву хьо Деле? АллахӀ волуш ву, и хьуна хаа ца варар, ахь хьайн дегӀехь долу лазар гойтур дац шена. ШозлагӀниг элира цо. Ахь шега хаьттирий, АллахӀ Дала яздина ма ду массо а хӀума? АллахӀ Дала хьайна харжам ца битина, цо хьо оцу водарна тӀетаӀийна, и тӀетаӀийна долу хӀума айхьа кхочушдичи, хьо жоьжахати хӀунда вогӀуьйту аьлла, элирий ахь? Элира. Ша хьайна и кхаба тоьхначу хенахь, и санна кхабанаш кхин ма яра цигахь, хьан а юхатоха аьтто барий хьан цигахь? Толуш ма ю кхаба? Бара шен. Туьйхирий ахь? Ца туьйхира. Хьуна хаьара айхьа и кхаба шена тоьхчи, шен мутаӀеламаш хьо вуьйр ву эццахь йиттина. Кхийравелира хьо царах. Я шена дов дан йиш ма яра хьан, тӀаккха а шен мутаӀеламаш еттар яра хьуна ахь шена дов дича. Эцу шина хӀуманах оза а велла, къедан тӀе вахча цо чӀир оьцур яра, хӀара волчу веарий хьо? Веара. ТӀаккха харжам маса бара цигахь Дала хьуна битина? Кхаба тоха йиш яра хьан, дов дан йиш яра хьан шена, кхунна тӀе ван йиш яра хьан, хьуна харжамаш шортта битина, ахь айхьа хаьржина ду хьайна луург. Ахь хаьржина долуш долу хӀума, и кхаба кхетар яздина дара хьуна АллахӀан гергахь. Амма харжам ахь хьайна ца битира боху, кхоъ харжам бара хьуна, хьайна луург ахь хоржу, и санна ду хьуна адамо шен еш йолу Ӏамал, элира Абу Хьанифас. Стаг таг ве ца бах, АллахӀ тӀехьехна дац и, цо ша харжам царна ца ве аьтто болушшехь, ницкъ волла, ницкъ бойла, зуламан стаг вуьй, АллахӀ Дала зулам деш вац ша боху. ХӀора дерг ша шен дегӀан деш ду зулам. Цундела хьуна харжамаш битина Дала. Иштта шолгӀа хаттарна жоп делира ша хьуна оцу кхабица. КхозлагӀа хаттар дирий ахь шега? Дира. ЦӀеначу цӀарах кхоьллина боху и Дала Къуръан чохь жинаш боху, царах Ӏеса хилларг жоьжахати дахийтина цӀарца цӀарна хӀун Ӏазап лур ду, элирий ахь? Элира. АллахӀ Дала ша цӀеначу поппарх кхоьллина боху хьуна Адам, и санна йолу кхаба санна йолчу поппарх. И поппар тоьхча хьо лаза хӀунда ву? Хьо ма ву Дала латтах кхоьллина ма боху хьо Дала. Хьо латтах хьан кхоьллина ма ву. Хьо санна долу латтах йина йолу кхаба тоьхча лаза хӀунда вира хьо? ЦӀарца цӀарна Ӏазап дар хӀун ду Дала тӀаккха? وزهق الباطل. Доьхнарг дӀаделира-кх. إن الباطل كان زهوقا. Доьхнарг хиллера-кх дӀадер долуш. Даимна хӀара дуьне лаьтташ мел ду, доьхнарг дӀадолуш ду, иншааллахӀ, и дӀадолуш ма-хиллара, доьхна долу хӀума дӀадолуш ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, доьхнарг дӀадер долуш хиллера. Иштта Абу Хьанифа и зиндикъа оцу кхабан жоп делира. Тахана бара дуккха нах оцу кхабанаш жоп дала дезаш. Церан хьан хаттар дешнехь, оцу хьаьжа юккъе кхаба тухуша, оцу хаттаршна кхабанаш жоп дала дезаш, тахана а хаало вайн цхьаболу нах.